איד, זאגט מיר אויב דו גייסט רעדן, רעד פון די ענין ווי אזוי מען קען זיין בשמחה ווען מען האט אזויפיל שוועריקייטן. מענטשן מאכן מיט, יא, ס'איז זמן שמחה, ס'איז מחילת עוונות, אבער מענטשן האבן די צרה אין פארנט פון די אויגן, ס'קומט א יום טוב סוכות, מען דארף זיין פרייליך, ווי אזוי קען מען זיין פרייליך? ס'איז זייער שווער. די אמת איז ס'איז טאקע זייער שווער. סקווערער זצל האט שוין געזאגט אז ס'איז זיין שווערסטע יום טוב, ער הערט זיך אזויפיל צאם און מ'דארף נאך זיין פרייליך אויכעט. די הייליגע רמב"ם זאגט אז די שמחה ביי מצוה איז עבודה גדולה, ס'איז שווער, ס'איז טאקע זייער זייער שווער. אבער א זאך וואס איז שווער מיינט נאכנישט אז מ'קען נישט. ס'איז שווער אבער מ'קען. איז וואס קען מען טון, ווי אזוי טאקע קען א מענטש זיך צאמנעמען די קאפ און די מח און זיין פרייליך אין יום טוב סוכות ווען ס'דא זאכן וואס שטערן אים? איז בסייעתא דשמיא טייערע צוהערערס א געדאנק אין די נושא. ווי באקאנט איז דא די געדאנק וואס מען זאגט אייביג קוק אויף די האלבע גלאז וואס איז פול און נישט וואס איז ליידיג. אזא מליצה'לע חכם איז חצי כוס מלא. א מענטש זאל קוקן אייביג אויף די אויף די חלק וואס איז פול נישט אויף די חלק וואס איז ליידיג. מען זאגט אז רבי יענקעלע גאלינסקי איז דאך געווען אזא נידריגע אידל איך האב אים געזען באקאנטע נידריג מיט א שמייכל אייביג. מען האט אים געפרעגט רבי יענקעלע ווי אזוי האט איר אויסגעהאלטן אין סיביר אזעלכע שווערע צייטן גלות הנפש גלות הגוף פיזיש גייסטיש שווער ווי אזוי האסטו עס אויסגעהאלטן? סא האט ער געזאגט מיט אזא זיסע שפראך, זאגט ער, איך בין דאך א קליינטשיקס, איך האב אייביג נאר געזען די פילע זייט, איך האב נישט געזען וואס איז ליידיג, ס'איז צו הויעך געווען, די חלק וואס איז געווען ליידיג געווען צו הויך פאר אים, איך האב אייביג נאר געזען די חלק וואס איז נידריג. אונז ווייסן דאך אז יום טוב סוכות איז חג האסיף, און וועגן דעם שטייט אין מפרשים עס שטייט דריי מאל לשון שמחה ביי יום טוב סוכות, ווייל ס'איז במציאות געווען א שמחה'דיגע צייט, מ'האט געהאלטן נאכן אקערן און אפזייען און אפשניידן אריינלייגן אין די אוצרות פאר די גאנצע קומענדיגע אנדערהאלבע יאר וואס מ'האט נישט קיין פירות, איז דער farmer געזיצן און האט זיך צוגעקוקט, אה, געב א קוק, אזויפיל פירות וואס גייט פאר, ער איז פשוט געווען פרייליך, האט דער אייבערשטער געזאגט, ס'איז א צייט פון שמחה, לאמיר מאכן א יום טוב וואס מען דארף זיין פרייליך. אבער איך וויל כאפן א שמועס מיט די farmer. איך וויל כאפן מיט אים א שמועס. Mister Farmer, זאג מיר, איז עס as expected? אלע פרוכט איז געוואקסן as expected? דאס איז עס טאקע? האסט נישט געמיינט עס מאכן מער? אלע ביימער האבן געהאלט האבן fully געוואקסן? ס'איז נישטא קיין שווערע וועטערס, קאלטע וועטערס, גארנישט נישט פארפרוירן געווארן, פארפרוירן געווארן, ביסט ארויסגעקומען וואס האסט געוואלט? כ'בין זיכער Mister Farmer גייט מיר ענטפערן, נא! twenty five percent טאקע איז נישט געוואקסן וואס כ'האב געוואלט, seventy five percent בין איך ארויסגעקומען גוט. ס'איז כמעט לא ימלט, ס'איז נישט מעגליך, ס'מאכט זיך כסדר זאכן, ס'איז דא אמאל גוטע יארן, אבער בדרך כלל, מ'קען זאגן ווען די תורה געהייסן זיין פרייליך ווייל ס'איז א פרייליכע צייט, רעדט מען דאך פון אלע יארן, ס'איז זיכער געווען יארן וואס דער Mister Farmer איז ארויסגעקומען ווייניגער ווי ער געמיינט. און איך האלט דארף ער זיין פרייליך, וויאזוי קען ער זיין פרייליך? ווייל ס'איז א צייט פון שמחה, כ'האב דאך נישט וואס כ'האב געוואלט, קוק אן וויפיל ס'פעלט מיר, כ'האב גערעכנט כ'קען מאכן סאך סאך מער. קומט דער הייליגער תרגום יונתן און ער זאגט אויף די ניגון וואס מען זינגט אזויפיל מאל יום טוב סוכות, ושמחת בחגך והיית אך שמח אך אך שמח, וואס איז די אך? זאגט דער תרגום יונתן א פלא'דיגע לשון, זאגט ער זאלסט דיך פרייען, ותבעון ברם חדיין באצלחיתא, זאלסט דיך נאר פרייען מיט דיינע הצלחות. פשט אזוי, מען רעדט צום farmer און מען זאגט אים, ס'איז יום טוב סוכות, מען דארף זיין פרייליך, פריי דיך מיט דיינע הצלחות. שמח, זאגט רשי אין פרשת האזיני, אין פרשת זאת הברכה, שמח זבולון מצאתך, זאגט רשי, צלח, זיי מצליח, שמחה מיט הצלחה גייט צוזאמען, פשט איז אזוי, די שמח דארף זיין מיט די שמח מיט די הצלחות, ושמחת בחגך, והיית אך שמח מיט דיין הצלחה, פשט איז, א mind shift, קוק אויף די פולע זייט, קוק אויף דיין הצלחה וואס האסט מצליח געווען, קען טאקע זיין האסט געוואלט מער מצליח זיין, ס'איז זאכן וואס פעלן, קוק אויף די גוטע חלק, קוק אויף די חלק וואס דו האסט יא, קוק נישט אויף וואס דו האסט נישט, און דאס איז די יום טוב סוכות, זמן שמחתנו, ווי קען מען זיין פרייליך? ווייל מען קוקט אויף די פולע זייט, מען קוקט אויף די האלבע כוס וואס איז פול. מ'וועט זיך אריינלייגן אין די שיך פון רבי יענקעלע גאלינסקי, צו זענען הויך צו זענען נידריג איז א קליינע נפקא מינה, אונז וועלן מאכן נידריגער אונזער בליק און מ'וועט קוקן אויף די זאך וואס ס'איז פול. איי ס'איז שווער, ס'איז עבודה גדולה, אמת. מען קען רעדן צום באשעפער, מען קען בעטן. איר ווייסט טייערע צוהערערס, ר' פנחס קאריצער אין אמרי פנחס ברענגט, ער האט יעדן טאג ביי אלקי נצור געזאגט די ווערטער, ותן בלבי האמונה הכנעה וענווה ושמחה! ער האט געבעטן פארן אייבערשטן אויף שמחה! דער איש האמת, דער הייליגער פנחס קאריצער, אמרי פנחס שער סדר היום אות צדיק ו', קוקטס אריין, שטייט דארטן ער האט יעדן טאג געבעטן פאר שמחה. איז דען א שאלה ווען מען זיצט אין די סוכה תחת כנפי השכינה און מען איז ארומגענומען די שם הוויה כאימא דמסכא בנהו וועט די אייבערשטער נישט הערן וואס אונז בעטן? אוודאי יא! איז בעט פון באשעפער א תפילה און זאג אים ס'א יום טוב סוכות מען דארף זיין פרייליך העלף מיך קוקן אויף די פולע זייט. עט די אייבערשטער אוודאי העלפן אז מען זאל קענען קוקן אויף די פולע זייט. איז מען דארף זיך צאמנעמען יעצט פאר יום טוב, מען דארף מאכן הכנה צום יום טוב סוכות, מען דארף זיין פרייליך, מען פאלט נישט אריין אין די שמחה סתם אזוי, ס'איז אמת טאקע די הייליגע חינוך זאגט אז אזוי ווי א מענטש דארף שלאפן דארף ער זיין בשמחה, אבער צו ווערן בשמחה סתם אזוי ס'ארבעט נישט, דארף מען זיך גרייטן, נעם אפאר מינוט און נעם דיך צאם גוטע זאכן פון דיין יאר וואס דו האסט געהאט, און ווען דו walk סט אריין אין די סוכה, walk אריין מיט א שמחה, ווייל איך ווייס מיינע הצלחות, איך קוק והיית אך שמח, איך קוק נאר אויף די גוטע חלקים פון די יאר, וועל איך קענען זיין בשמחה, זאל די אייבערשטער טאקע העלפן אז מיר זאלן קענען גרייטן אויף די יום טוב סוכות, און זאלן קענען אנגרייטן מיט דעם שמחה פאר א גאנצע יאר, זמן שמחתנו, מען גרייט צו שמחה פאר דעם פאר די גאנצע יאר, און זאל קומען אויף יעדעם איינעם א פרייליכן יום טוב סוכות.